Caan ah lan i Pathian bia a rak ngaimi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi bantukin caan a hleice tein caan a suaitu hna hika Indianapolis i ummi kanmah UPC bu thum bu li kom i kan sia te hna le mino mi hna kan pastor te hna nih hi bantuk in saduhthahnak le khuakhannak nan neihmi hi a sunglawi tuk hringhran mi si. Hi nan program le nan tuaktanmi vialte hi Bawipa Thiang Thlarau nih an chimh hna ti tluk in ka ruah i kai lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuah an pe hna seh. Hi bantukin Bawipa bia theih le Bawipa bia ngaih hi atu lio kan caan ah cun sunglawi bikmi si. Atu hi vawlei kan nun kan taksa caah cun caan chia taktak chungah kan um ko na nain kan thlarau timhtuahnak ding caah caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi si. Na thlarau timhtuahnak ding caah cun caan a sunglawi tuk, caan a ṭha tuk. Rianṭuan khawh lo i inn um lio caan le hi bantukin Pathian bia ngaihnak caan ṭha na ngeih i Pathian sinah thlacamnak caan ṭha na ngeihmi hi na thlarau caah a hlawk tukmi caan si hi daithlang hlah ti zong kha van chimh ṭhan kan duhmi hna si. Pathian bia ka van rel lai i minute 40 cung kai lo dingin ka van chim lai i zan ah rel ding kha an van tar dih cang nain Hebrew a ngan 13 kha cu ka van rel lai lo i ka hnih tu kha Jeremiah chung le Salm kha ka rel lai i lamkaltu pahnih chungah kal ṭhan te lai. Salm Salm kha 16 Salm number 16 si lai i relnak kha pariatnak in ka thok lai. Pahra lawng ka van lungtin deuh lo caah pariatnak in ka thok lai. Bawipa ka sin a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naih te ah a um i zeihmanh nih a ka hnin kho lo. Cucaah lawmhnak le thanuamnak in ka khat i him tein ka um zungzal. Cuti ka si cu mithi khua ah khan na ka kaltak lo le na ka, na ka kaltak lai lo le na dawtmi cu khor thuk chungah na ka chiahta lai lo caah a si. Nunnak lei kalnak lam cu na ka hmuhsak lai. Ka sinah na um caah lunglawmhnak le lunglawmhnak in ka khat lai i na ka bawmh caah nuamhnak ka hmu zungzal. Ka van kal ṭhan rih lai Jeremiah chung kha. A hme panga te kha ka rel ko lai. A ngan 12nak a hme panga te. Cun Bawipa nih Jeremiah cu a thawh i, Mi he tlik nai zuam hmanh i na baat ahcun zeitindah rangtum cu na zuam khawh lai, na zuam khawh hna lai? A fawinak ram ah na rilh ahcun zeitindah Jordan kuam ram hnok ahcun nai tuah kun lai? Mi he tlik nai zuam hmanh i na baat ne ahcun tiah a ti. A fawinak hmun hmanh i na tlukrilh ne ahcun Jordan kuang ram hnok lakah zeidah na tuah te lai? Lamkaltu a ngan pahnih a hme 27nak hi 28nak ka rel chih te lai. Mithi khua ah khan ka thlarau cu na kaltak lai lo caah ruahchannak ngei in hnangam tein ka um ko lai. Nangmah an tlaihchanmi na sal cu thutnak ah na hmuhter lai lo. Nunnak lei kalpitu lam kha na ka hmuhsak i nangmah cu ka sinah na um caah lunglawmhnak in ka khat. Tucaan ah hin van chim ka duhmi cu Bawipa ah na ba ve sual maw? Bawipa nih a kan umpi ko timi hi van chim dingah ka van duhmi si. Minung hi baat kan nei tawn le a ba ciomi kan si, baat a hmangmi kan si. Baatnak hi ai lo lo. Pumsa in retheih i baatnak a um i lungthin i baatnak a um. Lungthin baatnak le pumsa retheih baatnak hi ai lo lo. A zeimaw tampi cu rian nan ṭuan i pumsa na ba ngai na nain na lungthin ah a ba lo ngai mi zong um khawh si. Cun a zeimaw cu Pumsa in thadam ngai tein rian ṭuan lo i ih ko ṭhut ko zongah lungthin in a ba taktak mi um khawh si. Batnak ai lo cio lo. Cun lungthin le taksa batnak lawng si lo, thlarau ah bat ti um rih. Thlarau batnak cu khoika ah dah um ti cun Pathian lei kap ah kan Pathian cu thlarau vialte hna uktu le hruaitu le ni ni caan ah kan thlarau caah Bawipa cu a biami kan si. Kan thlarau ca kan bia ko na nain kan thlarau caah hin thabat khawh ṭhan a si. Le thlarau caah Pathian a zum ko na a zum tuk ko na i a bami hna pathum kong ka chim lai. Tampi chim ding um Bible ah. Pathian a zum bakmi, Pathian a fial bakmi, Pathian a duh bakmi, Pathian a daw bakmi, Pathian ca zum awk tlak i um ko bakmi, a ba bakmi, amah Pathian bak a ruat a ruat i Pathian hi a thil ti ning hi ti a ba taktakmi minung pathum kong ka chim lai. Atu lio caan ah hin ṭha tein hi bia hi ruat u si law, ni ni caan ah zumtu tampi hi atu tlangrai le zawtnak fahnak kong ah na taksa caah na ba ko, na lungthin caah na baat lawng si loin na thlarau Pathian na zumhnak hna na ba kho men ti ka ruah caah khan hi bia hi van i ruah ṭi ding ah ka duhmi si. A rak ba taktakmi a dang pathum ka chim hlan te ah hin Joel a ngan pahnih a hme hlei sarih chung lawmang carel u law Bawipa zeitin hme na si ne a thaw i timi cu Bawipa kan mual kan photer hlah miphun dang nih pei capo ah an kan sei ne ko la hi ti ni ni caan ah hin ṭha te ruah i kan Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh ko zeizong vialte cungah nawl a ngei ko hi rai zong Bawipa nih a tuahmi si ko tiah kan ti cuahmah ko lio ah Khrihfa ṭhaṭha minung tampi an nunnak a liam cuahmah tikah hin cun ni ni caan ah Pathian nung lo Pathian a thei lomi Pathian a hngal lomi Pathian nung a bia lomi pawl hna nih kannih cu a nungmi Pathian kan nei zawtnak fahnak cungah nawl ngeitu Pathian kan nei thihnak cung zong nawl ngeitu Pathian kan nei tiah kan aupi cuahmah tikah zumtu ṭha ṭha nihin ni caan ah hi zawtnak an nunnak liam cuahmah ko mi le harnak an ton cuahmah ko mi an hmuh tikah hin Joel chungah Joel nih a ngan pahnih a hmel hei sarih chungah Bawipa miphun dang nih pei capo an kan sei ne lai hi a timi hmun kha tu hi kan phan dengmang taktak ko. Bawipa miphun dang nih capo hme a kan sei ne lai hi nan Pathian khoika hme um an kan ti ne lai ma hi kan mual kan photer lai cio tiah Joel nih thla rak camnak kan hmuh. Ni ni chan a zumtu fale hna biatak tein thla cam ko sih. Joel nih a rak zummi Pathian kha a nungmi Pathian le a ṭhawngmi Pathian le Israel Pathian a rak si ko nain Joel kha rak fial ko nain Joel nih cun e Bawipa bilo kan si te kannih hi miphun dang nih capo pe kan seih ne ko lai nan Pathian khoika dah um a kan ti ne lai hi. Cucaah cun ni chan a zumtu tampi zong Pathian le kar kan hlang i Pathian duhning tein kar kan hlang i Bawipa sinah thla kan cam cuahmah i kan Pathian cu luatter khotu si tiah kan theih i Bawipa nih a ka umpi ko ti kan theih i hnangam ngai tein kar kan hlan cuahmah lio caan zongah vawlei cung harnak nih a kan phanh khawhmi kan si. Vawlei cung ngaihchiatnak nih a kan phanh khawhmi kan si. Hi zawtnak zong nih hin atu zongah nangmah le keimah zong phanh khawhmi ah kan dir ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun tu caan ah van chim ka duhmi cu cu bantuk thil na ton tikah Bawipa ah na zai ve sual hnga maw? Bawipa ah na ba tuk sual hnga maw? Ba lai ci. Ba lai ci. A rak bami hna nih zei bia dah an rak chim i zei thin dah an rak ton i zeitluk in dah an rak baat ve i zei thil dah an rak hmuh timi kha Bible ah kan van zoh hmanh lai. Salm 73 kha Salm 73 kha A hme pakhat ah David nih Bawipa sinah a batnak kong Bawipa sinah a chim. Bawipa ka ba bak, na sinah ka ba bak. Ka ruah ning bak a si lo. Ka tuaktan ning a si lo. Bawipa ka ba a ti a chimmi cu Pathian hi Israel mi hna cungah le lungthin thiang a neimi hna cungah cun a ṭha taktak ko tiah ka hngalh ko a ti. Asinain keimah tu cu Pathian cu Israel mi hna cungah ṭha, lungthin thiang neimi hna cungah ṭha, asinain keimah tu cu ka tlu de mang ko e. Keimah tu cu Pathian ka zumhnak bak in ka tlu dengmang ko le Pathian hi ka nal tak diamang ko le Pathian hi hnulei ka chit diangmang ko le Pathian hi ka zam tak diamang ko le Pathian hi ka hlawt diamang ko e ti a chim. Zeicahdah ma cucu tiah a van chim ṭhan. Zeicahdah Pathian cu a rak ṭha tukmi Israel mi cungah a rak ṭha tukmi lungthin thiang neimi cungah a ṭha tuk komi Pathian cu zeicahdah keimah nih cun ka tluk tak dengmang le ka zam tak dengmang le hnulei ka chit dengmang ti ahcun zeicah ti ahcun tiah a van peh. Miṭhalo hna pei an hun cho tuk cu. Miṭhalo ko kha pei vawlei cungah ka zoh hna le mahung cho maṭhangcho tuk an si ko cu. Miṭhalo mi hna an phorhlawt ning le an ṭhancho ning ka hmuh tikah khin a ti. A van peh ṭhan kha van zoh hmanh u. Khan ha nih cun miṭhalo nih cun harnak zong an tong lo i ngaihchiatnak zong an tong lo i zawtnak zong an tong lo i an ṭhawng fawn. Pathian a thei bak lomi miṭhalo harnak zong an tong lo, ngaihchiatnak zong an tong lo, temtuarnak zong an tong lo, an ṭhawng fawn. Cu hna cu mi he an duh duh in an ti hna i mi he an duh duh in an ti hna i mi he an duh duh in an sersan hna i mi zei he an rel fawn lo ee. An duh paoh hin an nung ko ee. An mit au le pawt le lulu le an mit au hi le ṭih nung in mi hi mi cungah hin bia ṭha zong an chim lo, mi cungah chiatnak le bia ṭhalo, ruahnak ṭhalo le lungthin ṭhalo an keng. Zeitik hmanh an lungthin zong a ṭha lo, an ruahnak zong ṭha lo, mi cung an ruahnak ṭha lo, mi cung an lungthin zong thiang lo. Cu bantuk nun an neih bu cun dakaw an ṭhancho ko cu, an ngan zong a dam ko cu, a ṭhawn zong an ṭhawn ko cu, khuaawng hna an ton ko ne cu. Mucung cu ka ruah tikah hin Bawipa ka tluk deng ko cu, ka nal deng ko cu. Van tuang hmanh u vawlei cungah hin zumtu fale hna Bawipa sinah mitthli te he thlacam cuahmah mi Bawipa sinah au cuahmah mi Bawipa duh tukmi Bawipa daw tukmi Bawipa caah zumh awk tlak a nung cuahmah mi zong nih harnak kan ton cuahmah ko. Vawlei cung hin thil khuaruahhar tuk a si ve. Mah ca cun David zong cu thil khuaruahhar tuk i a hmuhmi cu pakhat kha si. Zeicam he Bawipa he lungthin thiangmi hna cungah ṭha ko, Israel mi hna cungah ṭha ko kan ti nain zeicah hme ti hin thil a si ne hoi, zeitin he thil a si ne hoi. Miṭhalo ko hna zong hi khua-awng an tong ṭung. Miṭhalo ko hna zong hi an ṭhangcho ṭung, an ngan a dam ṭung, an ṭhawng ṭung, an rum le an rum chin luaimai, an nei le an nei chin luaimai hoi. An ngan le dam fawn zeitin dah a si ne tiah Pathian lei kap ah khan amah nih biahalnak a tuah. A van thawh i timi cu Bawipa, hi thil hi na mi hna sinah chim ning law na mi tam tuk an tlu lai. Hi bantuk miṭhalo mi hna an rum luaimai le an ṭhancho luaimai le an ṭhawn le an ngan a dam ruangah le an chan a sau ruangah hin na mi hna zong nih hin nangmah na mi bak a si komi nangmah an zum komi hna zong nih an let i miṭhalo hna lei hin an kal tawn ko ee a ti. Vawlei cungah hin miteitu simi, vawlei cungah miteitu miṭhawng deuh a simi paoh cu mirum deuh, miṭhawng deuh, mingandam deuh an si tawn i cucu zumtu hna zong nih kan hngar tawn hna i mah hna lei ahcun aw mah hna zong ah an ṭha ve ko, mah hna zong a hmaan ve ko mi tiah ruahnak kan nei sual tawn. David zong nih ka chim ahcun minung tam tuk ka tlukter hna lai ti ka phang ṭung. Bawipa, ka khuaruah har tukmi cu kei vial nih hin sualnak tuah lo ding ah hin zeiti hmanh ah ka lungthin hi thiang tein ka chiah. Sualnak tuah lo ding ah hin ka kut zong hi thiang tein ka chiah ṭung. Mah ahcun dakaw Bawipa zingfa tein dan hna na ka tet ko le sifah harsatnak hna na ka tonter ko cu Bawipa. Zeihme a si ne Bawipa? Tiah Bawipa sinah a ba tuk le mah bia he chim. A van chim i amah lila nih a van thawh i a van fian tukmi thil a um. Ai fian tukmi cu na biakinn thiang chung ka van phenh bak ahhin nangmah na dawtnak chung taktak ah ka van luh i na biakinn thiang chung ka van phenh bak ahhin ka van i fian tukmi thil a um ee Bawipa. Kai fian tukmi cu zeidang si lo. Miṭhalo mi hna khi cu ni ni khat ah an dong te ko lai. Caan caan khat ah an dih te ko lai. Caan caan khat ah lam na le an ril te ko lai. Ni le khat ah an nunnak a dih te ko lai. An donghnak kha pei ṭih a nung tuk cu tiah a ti. Khrihfa zumtu hawikom dawt vialte hna atu nangmah nih na zumh i na Pathian hi vawlei thluachuah petu ding soi na zumh si ahcun nai palh lai na ba sual lai. Vawlei cung i ngandamnak sawh ding ca sawh le vawlei cung i hlawknak le mi nih upatnak ding ca sawh i Bawipa hin na zumh si cun nai palh lai Pathian sinah na vuivai ve sual lai. Vawlei i na tah si ahcun vawlei nun i na tah si ahcun Bawipa na Pathian na zumhmi ah hin zeitik hmanh ah na lungtling kho sual lai lo. Vawlei nun in tah hlah. Nihin caan ah nangmah le keimah nih kan biakmi kan Pathian hi vawlei nun in tah hlah. Vawlei nun in zoh hlah. Vawlei mipi le vawlei cung tlonlen ning in tah sawsawh hlah. Kan Pathian cu na hngalh lomi thil a lianngan tukmi thil ummi Bawipa nih kan chiahpiakmi cu zeitik hmanh ah kan thih hnu dongh lei ah khin dakaw Bawipa ṭhatnak cu a langh te lai cu. Cucaah cun atu nai Salm sawm Salm 16 chung i ka rel bantuk khan Bawipa nangmah nih na ka umpi zungzal kha ka hngalh. Atu cu Bawipa nangmah nih na ka umpi zungzal kha ka hngalh. Ka sinah na um kha ka hngalh. Bawipa umpinak kha van hngalh ṭhan. Bawipa umpinak kha van hmuh ṭhan. Cu tikah cun Bawipa khi thlan chungah khin zeitik hmanh ah na ka kal tak lai lo ti kha ka hngalh e. Thlan chungah na ka kal tak lai lo ti ka hngalh e. Ka thlarau kha zeitik hmanh ah khin Bawipa na kal tak lai lo ti ka hngalh. Thihnak chungah ka thlarau na kal tak lai lo ti ka hngalh e ti. Pathian kan zumhmi hi a van thawh i Salm chungah khan 73 chungah timi cu Bawipa keimah cu nangmah pawng te ah um ka duh ko nangmah pawng te um hi ka duh zungzal ko na pawng um tu hi ka duh ko e ti ka van kal ṭhan rih lai Job a zainak hi kan van zoh ve hmanh lai Job hi Job 21 chungah khan van zoh law Job cu ha lio caan ah khan a thawh i timi cu kei cu minung sinah ka zai lo kei cu minung sinah ka thinhar lo kei cu nihin ni caan ah minung sinah ka chim lo Bawipa sinah ka chim Bawipa sin bak ah ka zai e ti Bawipa sinah ka zaimi cu zeicahtiah Zeicah hme hi ni caan ah hin miṭhalo hi mah tluk in an ṭhancho i an ngan a dam i an tar hnu zong an ngan a dam i an fale zong nih hin khuaawng an tong i thluachuahnak an hmu i an fale zong an a nuam i duhtawk in ki ṭhan tum in le nuamhnak ah an kal i zeitluk dah miṭhalo hna cu an caw zong zeitik hmanh ah hrulh lo miṭhalo hna cu khuaawng an tong zungzal Hi hi miṭhalo mi hna zeitindah hi ti thil a si ti hi ka ruah tikah hin e tiah hika ah hin Job nih a van chimmi bia kan van rel hmanh lai. Job 21nak Job 21nak. Kei cu ka phunzai hi minung caah maw si? Zeicaah thintawi loin ka um lai? Ka zoh u law nan khuaruah a har u. Nan kaa kha i hup u law i hup u. Ka cung i a tlungmi hi ka ruah tikah ka lung a dong i ka tha a ther. Zeicahtiah miṭhalo hi an chan a sau i an tar zong an ngan a dam. An lian an ngan i an ṭhawng. An fale hna cu innlo fekfek in an um hna ka hmuh hna i an hrinsor hna cu an, an mithmuh ah an ṭhangcho. An innchungkhar hna cu fek ṭhepṭhup in him tein khua an sa. Pathian dinnak ṭhiangṭhunh nih khan a phan hna lo. An cawtum hna kha lak loin ci an thlak hna i an cawpi hna cu fa an hring hna i an hrulh bal lo. An ngakchia tete cu tuurun bangin an i chok i an lam. Tingtang le thanglawi tum in hla an sa i lawi aw ahcun an i lawm. Rumnak in an chan cu an hman i daihnak in Sheol ah an vung kal. Pathian sinah cun kan sinah i ṭhen ko. Na lam hngalh kha kan duh lo an ti. Lianngan bik kha an thawh i ahodah na si i na rian cu kan ṭuan hnga? Na sin i thla kan cam ah zei miak dak dah kan hmuh an ti. Annih nih anmah thazaang in hlawhtlinnak kan hmu an ti. Sihmanhsehlaw an ruahnak cu ka cohlang lo. Miṭhalo cu mei a mit bal lomi vanchiatnak a tong an tong bal lo a tong bal an tong bal an tong bal maw? Pathian nih a thinhun in miṭhalo cu dan a tat in thlitu hna nih a choihmi capawl thlichia nih a choihmi leidip bantuk ah a ser bal hna maw? Hika ah a hme 30 te hi ka van duh i ka van lak duhmi si. A hme 30 ah hin Pathian cu a thin a hun i mi kha dan a tat tikah a luatmi cu miṭhalo ṭheuṭheu an si ko. A mak mi cu Pathian a thin a hun i mi hi dan a tat tik zong ah hin a luatmi hi miṭhalo hna an luat. Pathian nih bi kha dan hei tat ṭung i mi cungah Pathian nih khan dan hei tatnak tlunter ṭung i a luatmi kha miṭhalo tu kha an luat ee. Bawipa nangmah cungah zeicahdah ka zai lai lo? Nangmah cungah zeicahdah ka zai lai lo ti? Atu nai ka van rel bantuk khan Jeremiah Jeremiah prophet hi Bawipa nih a auhmi pa a si. Bawipa nih ai thimmi pa a si. Amah nih cun Bawipa ka no tuk rih. Mino tuk ka si rih Bawipa na rian ka ṭuan kho lai lo a ti bu in na no zongah ka rian na ṭuan lai. Nangmah cu Israel mi hna phawitu zongah cingtu ding zongah ṭhettu ding zongah satu ding zongah kan hman lai. Nangmah cu kan hman lai. Ka rian na ṭuan ko lai tiah a ti. Jeremiah nih Bawipa rian ṭuan ai ot. Bawipa rian ṭuan a van ot tikah a van hmuhmi ah a khuaruahhar tukmi thil pakhat a um. Jeremiah nih Bawipa rian ṭuan a van ot i a van hmuhmi ah khuaruahhar tukmi thil pakhat ummi cu Jeremiah a ngan 12 a hme pakhat ah Bawipa nangmah cu na din caah miding na si caah bia kan al ko lai a ti cang. Bawipa nangmah cu a dingmi na si ko caah bia kan al lai. Bia kan al ding cu zeidah bia kan al lai? Na sinah bia chuahpi ding ka duh tukmi um ee. A ti. Pathian a aumi pa Jeremiah nih cun miding Pathian a ding tukmi Pathian na si ko na nain na din lo ning le na thil tuah ning hi bia na sinah al bak kan duh ee a ti. Pathian khuakhan lairelnak hi a theih har taktak. Cucaah cun Salm 73 zong ah khan David nih cun Bawipa hi thil hi hngalh a har tukmi sinain hngalh dingah kai zuam ee a ti. Atu caan i Pathian mi vialte hna Pathian nih an auhnak, Pathian nih an dawtnak, Pathian nih an timhtuahpiaknak hi khoika ca dah a si, khoika zawn ca dah a si ti hi hngalh a har ngai nan hngalh khawh kan zuam hau. Vawlei cung ca nangmah kha an timtuah lo. Vawlei cung thluachuah pek dingah an timtuah lem lo. Vawlei cungah nun sau ding zong an timtuah lem lai lo. Vawlei cungah khan rum ding zong an timtuah lem lai lo. Vawlei cungah khua-awng tong ding zong an timtuah lem lai lo. Vawlei cung na nun chungah khan sifah harsatnak le temtuarnak phunkip zong ing kho ding zong na si kho men. Ngaihchiatnak phunphun zong na cungah tlung kho men. Ṭah ai hramnak zong na khat kho men. Sifahnak le rawl ei lo zong na um kho men. Rai phunkip zong nih Pathian mi fa na si bu an tlun hnawh khawh men. Vawlei cung harnak a tlungmi ko kip zong nih hin nangmah cungah hrial lo zong na cungah tlung kho men. Cu thil hna cu David zong nih hngalh a har tuk nain Bawipa hngalh kai suam. Jeremiah nih cun Bawipa nangmah cu a ding tukmi na si caah miding na si ko caah Bawipa bia kan al ve ko lai. Zeicah he hitin rian na ṭuan ne? Bia na sinah chuahpi ding ka neihmi um e. Zeicah he mah tin rian na ṭuan ne Bawipa? Kan ben rel hmanh lai. Jeremiah a ngan 12nak. Maw Bawipa, nangmah cu na din caah bia ka ral lai. Nangmah hmaiah ka bia cu ka rak chuahpi ko lai. Zeicahdah miṭhalo hna cu khua-awng an ton i hlen a hmangmi hna cu nuam ngai in khua an sak. Bawipa, nangmah bia kan duh bakmi, Miding na si ko ṭungah a ding tukmi Pathian na si ko ṭungah bia al bak kan duh bakmi cu zeicam he ma ṭhalo ko hi khawng an ton ne hoi. Zeicam he mehlen hmangmi hna lihchimmi hna hi nuam ngai khuasami an can ne hoi Bawipa. Pathian a rak zum bakmi Pathian ca zum awk tlak i a rak nungmi Job nih Pathian cungah a zai. Job nih Pathian cungah khan Pathian sinah a ba. Pathian a zumhnak ah zeitindah si ne ti a batnak cu miṭhalo mi hna an ṭhanchonak, miṭhalo mi hna nih khawng an ton i miṭhalo mi hna an lianngan i miṭhalo mi hna an ngan a dam i miṭhalo mi hna an chan a sau i an rum i an rum chin luaimai mi nun nih khan Job cu Pathian a zumhnak a batter. David zong Pathian ca zumh awk tlak minung pa, Pathian ai bochan tukmi pa, Bawipa nih a dawt tukmi pa, a lungthin a kengmi pa David cu Bawipa sinah khan Bawipa nangmah cu kan zumhnak in hnulei kan chit dengmang i kan tluk tek dengmang i Bawipa kan nal dengmang ko e, ka tlu dengmang ko e, hi bantuk thil hi hngalh a har tuk nain hngalh ding hin kai zuam ko e, Bawipa ti. Jeremiah zong nih cun a van timi cu Bawipa na komi ka si a dingmi Pathian na si sihmanhsehlaw na hmai ah hin bia kan al ko lai ka chuahpi ko lai bia ka chuahpi ko lai. Zeicahdah miṭhalo khawng an ton? Zeicahdah hlen hmangmi hna mifir mi hna hi nuam ngai in khua an sak ne Bawipa? A van thawhmi kha a timi cu Bawipa nangmah nih na phun hna i hram an thla an ṭhang i thei an tlai an hmuar ahcun na cuang lengmang ko asinain an lung cu nangmah he ai hlat ko. Mah hna pawl hi Bawipa nangmah nih na phun bakmi hna an si. Nangmah phunmi bak an si. Na phun hna hram an thla thei zong an tlai. Nangmah cu an upat ve an hmuar lawng an upat an ka lawng an upat an lungthin cu nangmah he ai hlat tuk an nih cu. Pathian nangmah cu an lungthin taktak in an dum in an tlaihchan ni si lo. An ni cu an ni cu an hmuar lawng ah nangmah he na cuang cu an lungthin an tuah ning hi cu nangmah he ai hlat tuk. Hlen zong an hmang mi cungah ṭhat lonak zong an tuah. An nunning mah tluk i a nung komi cu an ṭhangcho khawng an tong. Nuam ngai in khua an sa. Bawipa, kei cu nangmah nih na ka dawtmi ka si. A rel ning ka van rel ko hmanh lai. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih na ka hngalh i ka tuahmi cu na hmuh. Zeitluk in dah kan dawt kha nangmah nih fiang tein na hngalh ko. Bawipa, keimah cu nangmah nih na ka hngalh tuk hi. Na ka hmuh tuk hi Bawipa, keimah cu nangmah zeitluk in dah kan dawt kha na hngalh. Kan dawt, nangmah zong nih na ka dawt. Zeitluk in dah kan dawt kha Bawipa na hngalh ko. A mak tu i a hmuh ve mi thil pakhat cu Zeicah misual hi dan na tat ko hna si cun minung hi dan tat na duh ko hna si cun kan ram hi rocar riang ruang le neiri can a thei tlai lo in le kan ram ah harnak na tluntermi hi Bawipa zeicaah miṭhalo mi hna dan tat na duh hna si ahcun tu bantuk in a dang tein thleidang hna law a dang tein thleidang hna law thah ding ah thleidang hna law dan tat ko hna ca Jeremiah nih Bawipa dan tat na duh si cun zeicam he kan ram pumpi hi dan na tat i rocar liangluang na chiah le harnak phunphun cu na kan tonter ne. Bawipa aw, dan tat na duh hna si ahcun e miṭhalo dan tat na duh hna cu a dang tein thleidang hna law a dang te khin dan hei tat ko hna law harnak hei pe ko hna law hei that ko hna ca tiah a ti. Jeremiah a zai. Nihin ni cara zoh hmanh u. Vawlei cungah harnak tlung cuahmah mi hi Bawipa hnatlaknak lawng te si. Bawipa thinhun ruangah tlung taktak ko. Job nih ti bantukin Bawipa thinhunnak a tlun i Bawipa nih dan a tat tik hna hin miṭhalo he dawkaw an luat cu a ti. Thil mak ngai si. Bawipa nih dan hei tat i miṭhalo hei luat hoi cu. Jeremiah zong nih Bawipa nih dan dan tat na duh hna si cun a dang tein thleidang hna le hei tat ko hna he zeicam he midang a ṭha ko mi hna zong cu ro fir for in na kan chiah dih le hi tluk ro car cun na kan chiah dih e a ti. A mak tuk. Atu caan i kan ram i thil um vialte le kan ram i thil a tlungmi vialte hi Bawipa thinhunnak zong a si kho ko. Bawipa hnatlaknak cu a si ko ti kha fiang tuk. Asinain zeicahdah Bawipa miding hna zong kha cuka hmun cun an tel khawh hnga ti hi khuaruahhar ngaingai si. Cu ruangah cun pai Jeremiah a rak zai i Bawipa na ding tuk ko na na ding lo e Bawipa aw a ti Bawipa sinah a rak bat tuk ve cu. Jeremiah a ba tuk ve. Bawipa na ding lo ma cu na biaceih ning hi. Bawipa na thil tuah ning hin na ding ne lo mi hi. Bia na sinah ka chuahpi ko lai. Bawipa. Zeicah hme kei cu nangmah zong an daw tukmi ka si le harnak kan ton. Zeicah hme Bawipa miṭhalo tu hna cu khawng com ma ton le. Bawipa zeicah hme miṭhalo tu hna le hlen hmangmi tu hna cu nuam tuk in khuam va sak ko ne. Bawipa. David zong nih Bawipa nangmah sin cun ka tlu dengmang ko e ka nal dengmang ko. Bawipa hi thil hi ka ruah lengmang hngalh le har tuk e. Hi thil hi chim ding la cu Bawipa nangmah an zummi hmanh an let lai. Zeicah hme miṭhalo cu Bawipa khawng na tonter ne hna le miṭhalo duh paoh bia chim hna le Bawipa nangmah zei an rel lomi hna le na sinah thlacam zong hau lo timi hna le nangmah duh lo ning a nungmi hna tu cu an chen tu hna va sau le khawng com va ton ko ne hoi Bawipa. Job nih Bawipa nangmah sinah cun ka zai ve ko lai e zai lo ka ṭha lo e. Miṭhalo han ṭhangcho tuk e. Miṭhalo hi e an chan zong sau tuk e. An fale hna zong e nuam tuk in an um e. Hi tluk in Bawipa nangmah an duhmi le an dawmi tu nih harnak hna kan ton e. Bawipa sinah an zai ve. Bawipa sinah an ba tuk, Bawipa an zoh lam ba tuk. Bawipa nih Jeremiah a van lehnak bia um. Jeremiah Bawipa nih cun Jeremiah cu van leh cang. Bawipa bialeh ning hi a mak ngai. Bawipa bialeh ning hi a mak ngai. Jeremiah minung hmanh minung hmanh tlik na zuam minung hmanh he nan tlik i na ba si ahcun minung hmanh na zuam i na ba si ahcun rangtum cu na zuam kho ne lai maw? Rangtum hi tlik na zuam kho ne te lai maw? Jeremiah a fawi tuk nak lam hmanh ah hin na tluk ril ne ko si ahcun a har tuk te ding Jordan Jordan kuang ram hnok lak chinchin ah khin te zeitin he na vum na un ne lai? Zei hme na va can ne lai? Ni caan ah hin aw Bawipa nih khin a mi a fale hi harnak tong lo ding an rak kan au lo. Bawipa nih hin ni caan ah hi vawlei cungah hin a mi a fale hna hi sifah tuar lo ding an rak kan au lo. Ngaihchiatnak tuar lo ding kan au lo. A mi a fale hna hi Bawipa nih hin zeitik hmanh ah hin vawlei nih a chuahpimi harnak zong ton ve ding zong hin Bawipa na tlak lawng te rak si. Bawipa na ka aunak ah rak tel chih ko. Jeremiah aunak cun minung hmanh na zuam i na tei ne lo si cun rang cu zeitin hen na zuam khawh lai? Kannih cu Bawipa na kan auhmi hi ni ri caan ah minung hawi, minung ṭhanchonak, minung hawi nih thluachuah an hmumi le minung nih nihin ni caan ah hin maṭhalo nih khawng an tonmi hna lei kap in khalei kap zo in a tlu ding men kan si lo. Satan kan ralpa tiang hmanh a do i Satan kan ralpa hmanh a zuam ding kan si. Jeremiah rangtum chinchin cun na zuam kho te lai maw? Rangtum chinchin cun na ba tuk te lai lo maw? Ni ni caan ah hin minung hawi hmanh minung hawi hmanh i kan tluk hna lo i minung hawi hmanh ni ni caan ah kan hngar hna i minung hawi har har ruangah minung hawi hna chuah ruangah minung hawi i an umtuning kong hmuh ruangah kan tluk ne si ahcun a fawi tukmi ram hmanh ah kan tluk ne si ahcun Satan kan ralpa miṭhalo pa Bawipa rat lai ni thil a rak tlung lai mi ah khan miṭhalo pa rak chuah tikah khan Jordan kuang ram hnok lak i kan van phanh tikah khan teh zeitindah kan um ne te lai? Ni ni harnak hmanh ah Bawipa zeitin hme si ne kan ti kan vuivai ve i Bawipa ka ba tuk e kan ti ve si i Bawipa ka lungre thei tuk ve kan ti ve si i Bawipa ka ngaihchia tuk ve kan ti ve si ahcun atu harnak le atu zawtnak hmanh kan zai si ahcun hi a fawinak ram hmanh ah kan tluk si cun Jordan kuang ram hnok lak kan phan te lai. Hi na kan har deuh chinchin kan phan te lai zumtu hna. Kan nunnak nih phan ko rih si cun kan phan lai. Kan nunnak nih phan ko rih si ahcun Bawipa rat lai caan ah Bawipa ni ah harnak tampi a tlung chin lengmang lai i thihnak tuarnak faknak tam tuk a tlung chin lengmang te lai. Cu tikah cun te kan kal kho te lai maw ti kha ruah a hau. Minung. Atu vawlei cung kan nunnak lawng i na tah sual si ahcun Bawipa na zumhnak ah hin na nal ko lai. Atu i vawlei cung i minung kan nunning le vawlei cung i na hmuh ning i na tah si ahcun Bawipa na zumhnak hi na nal caan tam tuk lai, na tluk caan a tam tuk lai. Zeitin hme si ne tiah na ti caan a tam tuk lai. Bawipa nih a kan timhpiakmi a um. Atu kan nunnak ca rak in a ṭha deuhmi nunnak Bawipa nih pek ding a kan timh. Bible ca hi ka zoh tikah Jesuh Khrih nih hika cathar ah a chim bikmi bia hi kan zoh tikah ka zum u law vawlei cungah thluachuah kan pek ve hna lai ti hi cu ai tel hrim lo. Ai tel hrim lo. A ka zummi cu zungzal nunnak an hmu lai ti si ko. Cucaah cun Jesuh Khrih thawhṭhannak, Jesuh Khrih zumhnak, Jesuh cawnpiaknak ai fiangmi hna nun nih cun hi vawlei hi an cuanh ti lo, hi vawlei nun an tah ti lo, mirum nun an tah lo, sifak nun an tah lo, medam lo nun an tah lo. Pathian ah ai zuam ngai ve ne le harnak tong ne ko tiah mi nun an tah ti lo. Kan ram ah cun ni caan ah hin Bawipa cawnpiaknak kan fial lo caam a si. Kan ram ah mi pakhat khat nih zumtu ṭha pakhat zong nih harnak ton tikah Pathian ka zum ti le zeitin hme si ne kan ti ṭhan. Kanmah lila zong zeitin hme si ne kan ti ṭhan. Jesuh cawnpiaknak ai fiangmi cu minung an rum maw, minung an fim maw, an ṭhawng maw, thluachuah an hmu maw tiin minung an nun hen ta ti lo. An nun an tami cu an thlarau nun in si. Cucaah cun David nih cun a van fiang i Bawipa ka thlarau cu thihnak thlan chungah na kal tak lai lo ti ka thei. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Nihin ni kan kan nun caan tawite hin Bawipa kan zumhnak hi Bawipa kan dawtnak hi kan tah sual maw? Na tah ahcun na ba ve lai. Na tah ahcun nihin ni caan ah hin na thlarau a ba lai. Na thlarau lawmhnak cu zungzal caah khin si. Ka van rel ṭhan hmanh lai. Salm atu na i ka relmi te kha 16nak kha a hram thok tein ka rel ṭhan lai. Salm 16nak. A hme pakhat in ka rel lai. Maw Bawipa nangmah cu kan fuh ko, ka huppheng ko sawh. Bawipa, Bawipa cu ka thawh i nangmah cu ka Bawipa na si. Thil ṭha ka ngeihmi vialte hi nangmah sinin ka hmuhmi an si ka ti. Bawipa, zumh awk tlak a simi hna cu zeitluk in dah an ṭhat. Anmah he umṭi cu kai lawmhnak ngan bik a si. Hika ah a hme panga in ka thok ṭhan lai. Nangmah dah ti lo cu ka ngeihmi dang zeihmanh um lo maw Bawipa. Ka herhmi vialte cu nangmah nih na ka pek. Ka nunnak cu na kut chungah a um. Laksawng na ka pekmi cu zeitluk in dah khuaruahhar an si, zeitluk in dah an ṭhat. Bawipa nih a ka hruai caah amah cu ka thangṭhat. Zan ah ka lungthin nih ralring ralrinnak a ka pek. Bawipa ka sin a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naite a um i zeihmanh nih a ka hnin kho lo. Bawipa cu keimah he naihte a um cang caah hin zeihmanh nih a ka hnin kho lo. Cucaah lawmhnak in thanuamnak in ka khat i him tein kum zungzal. Cuti ka si cu mithi khua ah khan na ka kaltak lai lo le na dawtnak cu khorthuk chungah khan na ka chiahtak lai lo caah a si. Na ka dawtnak ruangah khorthuk chungah na ka chiahtak lai lo caah khan si. Nihin ni caan ah hin vawlei cungah Pathian kan zumhnak ruangah hin kan ba maw, kan thlarau ba maw, kan lungthin a ba maw, kan taksa ba maw? Ba len hla Bawipa biakam mi kan phan rih lo le si. Kan thih ni taktak ahcun kan dawt tukmi kan u kan nau, kan hawikom, kan cingla kan rualchan. Ma zeihmanh nih kan van thih ni taktak ahcun kan thlan pin lei ah kan kalpi kho ti lai lo. Kan dawt tukmi minung vialte zong nih kan kir tak lai. Mi vialte nih kan kir tak lai. Zeitik hmanh ah kan rumnak zong nih kan zul kho ti lai lo. Kan fimnak zong nih kan zul kho ti lai lo. Kan ṭhawnnak zawn ah kan zul kho ti lai lo. Thlan khin cun zeihmanh ah kan zul kho ti lai lo thlan pin khin cun. Atu nai sawm nih a chim bantukin mirum zong kha rum saling ah khan a thi i anih nih anih saling khan mirum tu cu an vui lio cun minung thongthong nih an thlah hna i thlan a vehtu zong han tam tuk e. Annih ca cun vawlei hi a thlum ko e. Cucu annih cu an donghnak bik a si cang. Cucaah cun cuka hmun ah cun annih cu an donghnak kha si cang. Nihin ni caan ah hin nangmah le keimah kan donghnak a phan rih lo. Nangmah le keimah kan lawmnak a phan rih lo. Nangmah le keimah Bawipa nih bia kan kammi kan phan rih lo. Baibal ah vancung le hell ai thlaunak kong fiang tein Jesuh nih a kan cawnpiakmi a um. Cucu mirum pa le Lazaruh kong nih a kan cawnpiak. Vawlei cungah atu nai i David nih kan al diangmang ka tlu diangmang timi cu mirum ruang a rak si. Job zong nih Bawipa sinah zainak cu vawlei cung i mirum le mingandam ruangah Bawipa sinah a zai. Jeremiah zong a zainak le Jeremiah nih Bawipa bia kan al ko lai, bia na sinah kan chuahpi ko lai a ti i Jeremiah zong Bawipa sinah a baat tuk i a zainak a um. Kha vialte kha an ba ko na nain Jesuh nih cun ṭha tein nangmah le keimah a kan cawnpiakmi a um. Vawlei cungah a rum bikmi pa kong a chim. Vawlei cungah ai nuam lo bikmi, a sifak bikmi Lazaruh kong a chim. Thil phun hnih a kan chim. Vawlei cungah a duh tawk in ai nuammi, zeihmanh a chambau lomi mirum pa kong a kan lakpiak. An thih hnu kong in an van kan lakpiak ṭhan. An nun lio ah an ṭhutdir ning ai niam san tuk. Lazaruh ca khan zeitluk in dah har. Mirum pa ca zeitluk in dah vawlei a nuamh. Asinain an thih hnu ah khan fiang tein a kan hmuhsakmi um. Thih hnu ah khan Lazaruh nun zeitluk in dah ai lawm. Thih hnu ah khan mirum pa nun kha zeitluk in dah sifah le har. Tini caan ah zumtu hawikom dawt vialte hna, vawlei ah thihnak zong na tong ko lai hi. Bawipa na zumhnak ah ba lai ci. Na thlarau caah ba lai ci. Bawipa zeitin hme si ne ta len lai ci. Bawipa nih an timhpiakmi a um. Na thlan tiang kha Bawipa nih an zulh lai. Na thlan pin lei tiang an zulh lai. Na thlarau kha thlan chung an kal tak lai lo. Bawipa nih thihnak horkuang chung an kal tak lai lo. Ni ni caan ah hin zei bantuk rai le zei bantuk thihnak le zei bantuk accident hmanh nih kan nunnak he kan tawng sila thi hmanh u silo cu thihnak chungah cun Bawipa nih a kan kal tak lai lo. Hallelujah! A kan kal tak lo tu Bawipa kan nei. Zungzal nunnak bia kan kamtu Bawipa pei kan neih cu. Ka zum u law zungzal nunnak kan pek hna lai ti Bawipa biakam si. Ni ni caan ah zumtu fale hna, vawlei na nunnak in mi nun le mi rum le mi sining in tah in Bawipa sin na kalnak ah hin ba lai ci mu, na thlarau ba lai ci mu. Kan thlarau cu kan ni cu zeitik hmanh a bat lo ding si. Kan taksa ba hmanh usih kan lungthin bat caan um ko hmanh seh. Kan thlarau cu ba hrimhrim la seh kan thlarau neitu Bawipa kan fuh ko lai. Bawipa kan pawng ah dir peng ko. Ṭihnung harnak chung le thihnak horkuang chungin luatnak a kan pe khotu, zungzal an nunnak a kan pe khotu Bawipa kan nei. Hallelujah. Nihin ni rai ai chok cuahmah mi hna le rai nih a thah cuahmah mi hna le zumtu tampi hna phanmi hna ruangah hin Bawipa sinah maw na zumhnak ba lai ci Bawipa nih an kamhmi cu zungzal nunnak tu si. Tunai lamkaltu chung ka rel bantukin ka thlarau cu Bawipa thihnak chung na kal tak lai lo. Ka thlarau cu harnak chung na kal tak lai lo. Ka thlarau cu Bawipa zeitik hmanh ah khan muinak chungah na chia ta lai lo ti cang. Hallelujah! An thlarau kha Bawipa nih zeitik hmanh ah khan muinak chungah hell chungah chia ta lai lo ti a theimi hna cu vawlei cungah zei thil an ton zongah zei bantuk harsatnak zei bantuk ngaihchiatnak zei bantuk thil ṭihnung an ton zongah Bawipa sinah na lawm. Bawipa nangmah pawng hi a nuam bik ko. Nangmah pawng kum lai. Bawipa ka neimi vialte hi nangmah na si ko. Nei bi dang ka neih ti lo zongah vawlei cungah zeihmanh ka neih ti lo zongah ka neimi hi Bawipa nangmah na si ko ti an ti khawh cang. Hallelujah! Thlarau nun ai fiangmi vialte hna, Bawipa dawtnak nun ai fiangmi vialte hna, Bawipa kammi nun ai fiangmi vialte hna, Bawipa pawng khurum ko u, Bawipa pawng khurum ko u. Zei bantuk harnak le thihnak le zawtnak fahnak kan cung a tlun hmanh ah Bawipa nih a kan kaltak lo. Muinak chung zong ah kan chuak khotu, kan thihnak chung zong ah kan thawhter khotu Bawipa kan nei. Hallelujah. Zei bantuk Pathian hmanh an nei lomi Bawipa nih a nei. Kan biakmi kan Pathian Jesuh nih a neimi si. Jesuh kan zumnak ah hin zeitik hmanh ah kan ba tawk si lo. Ba lo tein kal ko usih. Rai ruang ah ba hlah usih, zawtnak ruang ah ba hlah usih. Kan kan nunnak ah ni ni chan an ngaihchiatnak tlun ruang ba hlah usih. Sifahnak ruang ba hlah usih. Retheihnak ruang ah ba hlah usih. Ei awk din awk kong ah ba hlah usih. Bawipa nih baat lo ding ah kan cawnpiak. Hallelujah! Hallelujah! Jeremiah ni ni chan ah hin mi hi a fawi tukmi hmanh in na tluk ne si ahcun Jordan kuang ram hnok lak na phen tikah zeitin hme na si kun lai? Ni ni chan han Bawipa nih hin aw harnak an pe chungah nan lut cuahmah te lai tiah kan cah ta. Cu harnak an pe chung kan luh tikah tun teh zeitin dah kan si ne te lai? Ni ni chan ah kan zuammi cu Jeremiah na zuammi cu minung lawng si e rang tum chinchin cu na zuam kho ne te lai maw? Minung na zuam i na bat ne. Minung na zuam i na bat ne. Jeremiah Bawipa nih aumi cu minung zuam sasawi ba ding a au lo. Rang tum zong zuam kho ding Bawipa nih au. Hallelujah! Jeremiah cu a fawinak lam ah kal ding i a fawinak lam i tlukril ding ah au lo. Jordan kuang ram hnok thihnak tilet tho hmanh selaw lunglawm in ka tel lai tinak hmun tiang a aumi si. Ni ni chan ah Bawipa nih a ka ronak hi. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih a ka ronak hi. Ni ni vawlei cung kan nun chung ca lo kan au lo. A nuammi ram susuan ah kan au lo. A hnok tukmi thihnak tilet a tlun zongah tan kho ding Bawipa nih a ka romi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa kan zumnak a ba hlah si. Zei bantuk thil kan cungah tlung ko seh ba hlah si. Bawipa pa um ko si. Hallelujah! Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Bawipa sinah thlacamnak ka nei ta lai. Kan Pathian zumtu na fale hna kan ba tawn, kan lungthin ba tawn, kan taksa ba, kan thlarau nun a ba tawn. Bawipa nih ni caan ah hin na mi na fale hna thlarau nun ba ngai in ummi hna um kho men. Zawtnak fahnak ruangah, vawleicung tuntuk khuasak ṭhutdirnak ruangah, vawleicung an tonmi thil ruang ruangah Bawipa kan Pathian fanu fapa kong zong an ba kho men ko. Bawipa kan Pathian cingla rualchan kong zong an ba kho men ko. Hawikom kong zong an ba kho men ko. Bawipa an batnak ding thil phun tampi um hmanh selaw Bawipa kan Pathian cu batnak vialte cu Bawipa kan Pathian tei kho ding nangmah nih na kan auh i Bawipa kan Pathian minung sin lawnglawng ah Bawipa minung he i zuamnak i ba men ding ah na kan auh lo kha Bawipa fiang tein Bawipa na kan hngalhter ṭhan nak kha na sinah thla ka cam. Bawipa zei bantuk a harmi karnak lak zongah kal kho ding Bawipa nangmah nih na kan auhmi kan si. Bawipa thihnak tilet tho hmanh selaw lunglawm in a ten ngam ding kha Bawipa nangmah nih Bawipa na kan siter i kan thlarau cu Bawipa zeitik hmanh ah thihnak khuamui chungah na kan kal tak lai lo kha Bawipa theitu kan si khawh nakhnga tu zan ah Bawipa na bia nih Bawipa a ngaitu vialte hna lungthin ah bia chim ko seh. Nangmah kan zum kan biakmi hi vawlei cung in hi kan mit hmuh ca lawng ah hin si lo. Vawlei cung tlonlen lawmhnak men sawh si lo. Vawlei cung khawng ton sawhnak men si lo. Vawlei cung ah Bawipa kan Pathian duhdimi khua kan sak khawhnak men si lo. Vawlei cung kan ngandamnak sawh ca Bawipa nangmah kan zummi si lo ti kha kan nun nih ai fian khawhnak ding caah Bawipa tu zan na bia nangmah nih thluachuahnak pe ko. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. An umnak hmun cio ah Jesuh nangmah rih sinah rami daihnak le damnak, lawmnak le hnangamnak chan cungah tlung ko seh. Teinak he nangmah nih hruai hna. Na pawng Bawipa kan Pathian kan pawng te an um zungzal na kha kan hngarter ṭhan ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pathian. Amen.